kadom normal itu pasenon malong itu kaduk kawe same tek polong kupiloma pelotang te sonam wangchuk alang linut innovator alang lipa nona bangke hemkang samen pajok pontang lo asili tum kiram tang 26 September 2025 aning kan litum tek ponong lo ladak kalong hadak airset prungset ka chesong dolo azala bang so ka chesong long bang pli tuma pranam lo lapen ke police pen station an sitami miki kai lam sitami nang dolo sikupi poloma prong te athe hala dak litum tek ponong ji ladak kalong sitami mithanga khaya tuma akisung che tek long si mithanga long li phelang kin hok ji ason che tek long si alang tum sitami state hut che hang lo lapen ke protection nang ji polo 6 schedule under alang tum sami 6 schedule nang po polam selang tum ta che hang lo 6 schedule aja kong nang po pasi ili tum bang ke kachepang bolok sitami bang abang ke kache hang lo selang tum bang ke 6 schedule nang po lapen ke protection nang po lapen state hood nang pinyang po polam selang tum protest lo hada riso ejang tum pen labang so protest along apia bang ke sonam wangchuk sitami peacefully se protest alang li choche jun je pen fasting pen setami apia bang ke labang so protest violence sang mandelo apia bang mi ke kai police atum ben che teng kheng kaduk ka vedu koklo ma se bang pri bang ke pranam julo la bang su pena jok apia bang ke konap komar phan se nep lo ma plo tang tem sonam wangchuk ko phan se nep check lo lang li phan sem kang sambeng thot lo kopia case of the NSA case athe data long suluk sudaka tumon ke pajap puselang li phana koi pilo setame alang li pulo ni liken thangnat setame nili riawe nili chepat pe ni dunde pusepo athe bi porma bong te alang li ke monsam men se fasting sa ka prek do vetlo pusepo setame hala tumpen government tumpen pulo je alang li si aning ke papung lapen ke ami ke thor pusia koi pilo la bang so pena jok selang li phan NSA case pa bon se trial awe pin pen alang li phan thang na ta kang sai pi pe pin ben direct la alang li phan hem kang sam beng check lo jok alang li phan ona bang ke ko piloma bong te hem kang sam pen pa jok lo la si sonam wangchuk an chot la pugali lang litum thek polong ji Aam Aadmi Party leader Arwind Kejriwal alang li phan sami litum thek polong hem kang sam beng pon chok lo alang li phan man tulum apong te alang li phan ke March chik lo 2024 aning kan sem kang sam beng lo la pen ke pining an se litum thek ponong lo jok pin no ala sonam wangchuk jok jia prang lo alang li ke jok se alang li phan ke kopia case pen lo pulo tang te alang li phan pa bon ke la pu hen lo idi atum pen alang li phan pa bon pon bang ke irregularities in policy posipu la pen isia bang ke piloma pong te money laundering la pen isia bang ke piloma pong te favoritism se alang li phan ke lahai lam pa bon pen si alang li phan bang ke hem kang sam beng chok lo la se alang li phan lang dam lo bang te hem kang sam ke beng ke isi ke politically motivated posipu people of lotang te Delhi long ke athe Delhi rong supilong ele tum thek ponong Aam Aadmi Party atum sa dak ke chari lo apen alang tum intang pik khangyang selang tum han amoi ke pa bobi bong te ko poson ma bong te a leader phan sia lang tum Ireland lo alang a leader phan sia moi pa bob nang pola pen nep nang po polamo se apia bangge pc nang klem lo ma pro nang te ruling go for tum pen Arwind Kejriwal phan bangke idi tu mari deng pen panep check lo semo pen sami pulo kinep ya case bangke hora case along arul sateng dam diret posipu lapen ke suspicious activities dopik honde meme ala puson ke claim dopik posipu ase arona teng dam diret lapen ke isi bangke tangka ki ik tu podi black money lapen ke ason tangka money laundering ge ason smuggling pena tangka ase la haya dopik posipu ase athe pi pon ma bong te hala hora policy hora ronjong si kroi krede lo bong te hor long ke tangka ke dopik lo black money ke sila hai dopik la pen isi bang ke favoritism alang li tuma ning ke hang atum han alang tuma ning ching sam alang tuma be ke duna businessman atum han an se license ta mi pichot po sila hai ke bank ke plak dopik la pen tangka ke panglim dopik la hai alam pen aposya phia bang ke piloma bong te Arwind Kejriwal phan bang ke pa bono la bang sokyas la pen phia bang ke alang li phan nep check lo hem kang sam bank thot lo si bank thot pen penelo non ana bang alang li phan jok pontang lo apen alang li phan evidence ave possible mane koson of lack of evidence possible solid proof of that mane alang li phan ke beng verji lapen ke alang li phan hasti ki pej phan punishment ki pej phan ing thim lim approve of that possible la ana proof of ista melang li phan nep check lo beng wer hala sonam wangchuk phan same son dak thak lo nep check lo beng wer lo kopi polo protang te sonam wangchuk phanjong si beng be protang te hala bang sohut ke athera dak alang tuma ke hang
alang itu ma di mana teng pen alang tum government sorkar tum kroi dunang kokpo chingki je thanang kokpo lapen kila pui hina bang kelang namlo pong te Arwind Kejriwal phan si tami nep lo dang te la so party si cho thor po Arwind Kejriwal phan ki nep keli tum ka do sami theklong alang like hada ka CM cho bom holang la an si tami alang li phan nep chek lo a power ka du ka we sami thilap lo lapen kia phi tum thek ponong alang li tuma jakong nang bob lo se hala dak ko son si alang tuma party mate alang tuma sarkar ke chari dam long lok jima ruling party atum alang tum ka cherai dam long lok jima labang so bidi phan se alang tum claim lo lapen thik alang tuma ke mang teng ben chun da chun lo lapen a phia bang ke alang tuma ning ke hang teng a CM phan si pek lo na tum ka do ko sami chini ni lia men and edet sitami hala ko son po pohom AQI is a kind of temperature po bang labang so bang phu lapen ke Delhi along ke pollution away po ki pu abang pu nang litum ka dogo we sami chini jalang li phana bang ke jalang li phana bang se phia bang ke pek thu kok lo jola puson se nang man la se alang tu ma ki mang ateng ben se je sarkar tu ma ki mang ateng ben se Delhi along bang ke chun der lo la pen ke hala dai litum thek ponong lo AQI is a kind of temperature po bang pu abang phi rekha gupta alang li phan si pangni tan lo amat si problem abang ke solve on der lo Delhi pollution abang ke lapen thik la person dak thak selang tuma ke mang pa chun ye phan West Bengal long samelang tum bor ipik lo hala ko pisi ka bor iluma bang te hala dalang tum ED se tame toy lo lapen ke hala dak ke CM gele tum ka duka we same chini Mamata Banerjee lang lika hearing tang pik you naughty Amit Shah home minister po lang li pu bang lo la selang li ko piloma bang te chedanun dut lo phi bang e piloma bang te ED to ma sa ko police panep thulap jo lapu se athelang tum pipon ma bang te hala bang so sitame jela Mamata Banerjee party atum pene anke documents important documents alang litum planan ke alang tum kichini dun labia phan selang tum dam lo la pen ke documents san same pa enam labia han te papor ilo setame aphi bangi un edelo Mamata Banerjee bang che songdun tu da joine halada bang ke success un edelo asin setame litum lang namo Delhi lo mai success der lo la pen ke kapre kadim setame lang tum kamatha la pen ang to ke mang bang la hen lo jalang litum ko puson se kapre ka party tum han ki bear sit long ji lapen ko puson selang tum ke chipahai thor long jima lapen alang tum na hok pen ajara bidi penon alang litum ki rule dam long logi ma labang so bidi bang alang tum claim pick hangya litum la ke thek dak lo na hok long punon West Bengal long punon Delhi long punon lapen ke da puson dak thak se pregyam madim sitamelang tum bor ipik pik hangya lang Jammu Kashmir long punon lalo aseli tum ke bang jilang ani se ajat son sitame chini po atheli tum election bang kenakte bok bomlo lapen ke jat punon ajat lapu punon Bihar long mangalang tum chepahai laplo athepi polo pang te hada bang ke election aprang se suri kep anu tine ka nong pajang krai amat lapu la ben election bang ke haidet pusepu ada alama bang ke alam ki bang do pik hangya lang kapre sami jo lalo la sinone itum ke chini ke chongkok lo na etum dolang itum dakar biang long se tami se pinya bang ni lilan se than pon choko karom